Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Freida di psa de ini a bakagadri fu presidenti paleis, dan moro leki 8 barkisma psa feifi barki yosyosuwan psa a Dewali fesa, pe presidenti Chandrika Persat Santokhi nanga First Lady Melissa Santokhi Sinacheri ben de. Owktu den bigiwan fu wi, den seniorenburger leki fa wi e kari den, ben de. A orga fu a pistori disi ben de na ini anu fu Lions Club Perwani ini Stinga nanga a kabinet fu wi presidenti. Presidenti Chandrika Persat Santokhi sidon nanga wrokomanbontu vakbeweging Sobun na tafra fu taki abra den problema di de. A plan di de taki den abi na wani fu seti a pistori fu a edemoni, so meki owktu den sma di e abi pikin moro moni no ya so e firi a lekti fu pai edemoni. Owktu Granlanti wani gi den sma wan moni fu fanga a syatu di moni kan syatu te a BTW bigin wroko fu tru. Ini a srefi pisten disi dan Granlanti e wroko na a tyentyi seti kon na fasi fu a wet di e seti a BTW edemoni. Granlanti abi na wani de klarklari fu go sidon na tafra nanga FITS, dati na a orga fu den ingi tiriman nanga a orga fu den Saamaka granman. Granlanti wani taki abra den problema di den tyari go na a bigi orga di den e kari Inter-Amerikaanse Commissie gi libisma reti, so meistri Roy Bachnath Pandey di na agent fu Granlanti na a orga disi e meki kondre sabi. A orga disi na wan wroko anu fu a moro bigi orga OAS, Organisatie van Amerikaanse Staten. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.